yazi enye into efuna uqwalaselwa guys i-acting ngapha kuni man. Niyathanda udlala uzifisa nina, niyacaca uba nikhule ngoo-days of our lives. Thetha uba nyhani ngo-2025 nisothuka iwinter yaseKapa okanye niyazenzisa. Ngombi lo nyaka caba kwakhe akwanetha ngawo akwabanda ngawo ebusika eCape Town. Iwesi uba isezimvula zokuqala ezi sezishorts kuseza laa mimoya incuthu liroof yasemall. Last year yayinto eyi-1 if not worse, the year before that same story. Thetha uba nakulo nyaka uzayo foni saphinda sikhale ngengqele nemvula ngongathi yinto entsha kwezi zam istrato ndihlala kuzo fundi ndiyayaba once kunethe nje sokangadama amanzi. Sendayi-understanda nam uba kuba nzima notakelwa because akungeneki once kuqala ezi zantyala zemvula. Sendisizela nje la majita ajola nezilenda kwezi ngqele fondini. Yo umntu kalahleke nalapha ezingubeni. Kube worse once uthi ncawu zama ukhadlisha fondini ube ngathi uleli nebugler gate ibody heat phaa ko-8. But ke wethu guys, abantu nabo wethu shem abamtingelane bano-A cup wensulanyana engaka abazungafetshwa.